Peter ndi Paul amene amadziwika bwino kwambiri ndi mayina awo a P Square. Koma funso ndikumati kusamvanaku kunayamba liti? Peter, shame on you. Peter, God say shame on you. Stop it. Amene akuyeneka kuchitidwa blame ndi ndani? Ndi chani chimene tingaphunzirepo pa nkhani yonseyi? Kodi nanga anthu awiriwa kusamvana kwawo kuzabwera kumapeto? Ikamatha videoyi mukhala mutadziwa bwino background ya anthu onsewa, chimene chinawapangisa kuti adane, nkhani imene ilili, komanso kuphatikizapo chinachitika ndi chani. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kuti timvesese bwino pa nkhani yokhuza ndi mkangano wa Peter komanso Paul amene amadziwika bwino ndi dzina la P Square, bwanji mundilole tione munthu wina ofunikira amene timuone akusewera ntchito yayikulu kwambiri kusogoloku. Ameneyi ndi mmodzi mwa azibale ake a Peter ndi Paul amene dzina lake ndi Judy. Ndi mchaka cha 1994 mu nthawi imene Judy Okoye anali atangomaliza kumene high school yake, anayamba kuonesa chidwi kwambiri pakajambulidwe ka mafilimu. Iyi inali nthawi imene mafilimu a Nigeria anayamba kuboledza ku Africa komanso pa dziko lonse. Iyeyo anabadwa m'banja la ana 8 ndipo anali wa namba ya pakatikati ndithu, kuti iye anali ndi azikulu ake komanso anali ndi azing'ono ake. Mu nthawi imene ankapanga zisankho za moyo wake kuti wamaliza sopano sukulu akuyeneka apite kuti, anzake ena anali oyimba ndipo ankafuna munthu oti aziwajambula nyimbo zawo, ndipo anamupempha kuti ajoine gulu lawo. Ndipo Judy atajoina gulu lawo anayamba kuyimba komanso rap, that means kuti ankachita sing komanso rap limodzi ndi gululi. Mchaka cha 1995 Judy anatulusapo albamu yake imene inaboleza, ndipo ankatengedwa m'mashow osiyanasiyana. Anayamba kupeza kandalama wezi, anakhala superstar mu dera la kwawo. Komabe iyeyo ankakonda kujambula kwambiri, kapena tinene kuti cinematography. Iyeyo anasiya zonse zimene anali nazo, fame imene anapanga kumudzi kwawo komanso china chilichonse, ndikupita ku Lagos kuti akatukule luso lake la kujambula mavidiyo. Koma chimodzi chimene Judy sanachidziwe chinali chakuti mu nthawi imene Judy ankayesera kuti akhale superstar, azichimwene ake awiri ankaonesesa mwachidwi ndithu. Makamaka awa ndi ma twins m'banja la kwawo, Peter komanso Paul. Peter komanso Paul ndi mapasa amene mu nthawiyo anali ali ku high school, ndipo ankaonesesa mwachidwi ndithu zonse zimene mkulu wawo akuchita. Iwonso anali ndi maloto awo. Peter ankakonda kuvina ndipo ankakonda Michael Jackson kwambiri. Anapangapo gulu lake ndipo analitchula dzina loti Smooth Criminals, limene ankaimba nyimbo za Michael Jackson ndi kumafanizira kavinidwe kake. Ndipo mbali inayi Paul ankakonda kuyimba, ankakonda kuchita rap komanso kuchita sing, ndipo iyenso anapanga gulu lake ndi azinzake akusukulu limene linkatchedwa MMPP. Chimodzi chimene sindinakuzeni ndi chokuti ngakhale kuti winayi anali ndi gulu lake, koma nzake wina ankakhala momwemo. Mwachisanzo, gulupu limene linakonzedwa ndi Peter, Paul analimo. Gulupu limene linakonzedwa ndi Paul, Peter analimo. Anzawo ankaimba akapera, ndipo Peter ndi Paul anapempha ajoine gulu lawo. Palibe chimene mmodzi ankapanga winayo osakhuzidwa nawo. Ulendo wawo unali wa onse kuti aboleze. Mu nthawi ankapanga timashow ndipo ankatolera tindalama pang'ono, ndipo nthawi zina mchimwene wawo wina amene dzina lake ndi Tony ankawathandizira kuwaphunzitsa mastepe ena apo vina. Analowapo mpikisano wina mchaka cha 1999 umene sanawine. Paul anazindikira chifukwa chimene analepherera. Paul anabwerera kumudzi kwawo. Apa ndi pamene Judy uja mkulu wawo uja anabwera ndi kumuuza Peter. Iyi inali nthawi yoyamba imene Peter anajoina nawo group lija imene ndalitchula kale mwambamo la MMPP.
anamuza Peter kuti ajoine azimba nawo limodzi. Nthawi imeneyi nkuti asanadziwike bwinobwino kuti dzina lawo likhala ndani, ndipo mdzawo mmodzi dzina lake Richard mu nthawi imene ankafuna awayitane kuti apite pa stage anagwiritsa ntchito koyamba dzina la P Square. Zitatero anyamata Peter ndipo linawasangalatsa dzina limeneli, analitenga ndi kukhala dzina lawo lodziwika nawo pa stage, lodziwika nawo ku nkhani ya nyimbo, ndi kukhala brand yawo. Mchaka chosatira analembesa mu mpikisano uja kachiwiri nthawiyi ngati P Square, ndipo anthu anazizwa poona anthu oti ankayimba komanso kuchita rap, komanso anthuwa ankavina in sync, chilichonse chinkachitika mofanana. Anthuwadi anali mapasa ndithu. Anthuwa sankaoneka ndi mantha ngati mmene anthu ena ankaonekera pa stage. Anthu anali ndi mtima wonse kuti anthu awawa awina, ndipo anawina. Peter ankavina kwambiri zimene zinkapereka moto, ndipo anawina. Kenaka anasaina Timbuktu record. Jude anali ndi chidwi kwambiri ndi dzina la P Square, ndipo anali okonzeka kusiya china chilichonse chimene iyeyo ankachita. Kumbukiranitu kuti Jude mkuluyu anali dolo odziwa kujambula mafilimu, inde pa iyeyo anali sukezi payekha ndithu. Iyeyo anasiya china chilichonse ndi cholinga chofuna kuwajoyina ang'ono ake monga manager komanso music director, ndipo anyamatawa anavomera. Mchaka cha 2003 pa 3 May anatulusa albamu yawo imene munali nyimbo zabwino monga Senorita. Mothandizidwa ndi mchimwene wawo zinatheka kujambula video ya nyimbo ija. Senorita inakhala hit, anawina ma award ambiri. Itatha contract ya zaka ziwiri ndi Timbuktu Records, anapanga label yawo P Square Record, ndipo ankagwira ntchito ndi brother wawo ngati manager, ndipo anatulusa albamu yachiwiri Get Squared mchaka cha 2005 imene munali mahiti ngati Story, Temptations komanso Busy Body. Mchaka cha 2007 anatulusa albamu ya Game Over imene munali mahiti ambiri, Africa yonse inavina. Anatulusa single ya Dumi imene albamu yonseyi inagulisa makopies okwana 80 million, ndipo ndi albamu yokhayo imene inatero ku Nigeria. Pa 12 September mchaka cha 2009 anatulusa albamu ya number 4, mutu wake amati Danger. Nthawiyi intaneti inali itayamba ndithu kutenga malo ku Nigeria komanso ku Africa, ndipo anapanga ma account awo pa FB komanso Twitter ndi cholinga chokuti azifikira ma followers awo pa dziko lonse, ndipo anagulisa makopies okwana 9 million ku Nigeria, ndipo mu 2010 anawina Artist of the Year. P Square anatenga malo ku maiko oyandikana nawo komanso ku maiko akunja atatulusa albamu ija imene amati Invasion mu July mchaka cha 2011, ndipo atatulusa albamu iyi anapita koyamba kukayimba ku UK kumene anazazisa malo anthu okwana 5,000, ndipo anthu opitirira 3,000 analephera kugula matiketi. Atatha siku limeneli, siku la show, anagulisa makopies okwana 1 million masiku okwana 4. Anayimbapo pa record ya Convict Music imene mwini wake ndi Akon, imene inapangisa ndithu kuti ayimbe ndi anthu monga Rick Ross komanso T.I. Anavotedwapo makategori ambirimbiri, ndipo anawina ma award ambiri. Ngakhale kuti albamu yawo ya Invasion inawina Album of the Year, anthu ambiri sanayikonde, ndipo nyimbo zambiri sizinawasangalase ma Nigerians ndi ma Africans ambiri. Koma izi sizinawadese nkhawa chifukwa albamu iyi inagulisa kwambiri kunja kwa Africa. Koma pa 15 August mchaka cha 2012 anatulusa chibomba Alingo. Nthawi nkuti Nigeria kutabuka oyimba ambiri. Nyimbo iyi inakhazika chete anthu ambiri. Mu 2013 apa pakhale pa 21 June anatulusa nyimbo imene inali dedication kwa Michael Jackson.
personally. Nyimboyi amayitchula kuti personally. Iwowa anayichita dedicate nyimboyi kwa Michael Jackson ngati mmodzi mwa anthu amene ankawapanga inspire. Nyimboyi ndi the most viewed video pa YouTube. Nyimboyi ndi the most viewed video pa YouTube potengera ndi channel cha P Square. Pa 11 February mchaka cha 2014 anatulusa nyimbo imene amati Taste the Money. Nyimboyi inakhala hiti kwambiri. Nyimbozi ku Malawi kuno zinavinidwapo, nyimbozi ku Malawi kuno zinasangalidwapo, ndipo nyimboyi pa dziko lonse lapansi inasangalala kwambiri chifukwa anyamata ankatulusa ma hit back to back. Koma zindikirani kuti zifukwa zimene zinawakwezesa mmwamba zinali zofanana ndi zimene zinawagwesa. Mu 2017 P Square anayamba kukhala ndi ma issues. Peter, shame on you. Peter, God say shame on you. Stop it. God say shame on you. Ndizigwisa ntchito dzina la P Square ndi cholinga chakuti muzizindikira kuti ndikutanthauza Peter komanso Paul. Mayambiriro a zinthu zonsezi ndikutengereninso mbuyo pang'ono. Mchaka cha 2014 umu munali mu April, Peter amene ndi mmodzi mwa P Square ankafuna kuchoka atatopa posalidwa ndi Judy komanso mkazi wake sankalemekezedwa. Anthu ambiri anawapempha asagawane zida, anakambirana, zinatheka. Adatero anayimba album imene amati Double Trouble pansi pa P Square record, ndipo ma guest appearance anali oimba ngati T.I., Don Jazz komanso Davy Scott. Inali album yosiriza chifukwa zitatero izi sanayimbenso album ina. Peter analemba tweet yoti iyeyo sikuti watopa ndi khalidwe la mchimwene wake Paul ayi, koma watopa ndi khalidwe la Judy. Iye akufuna mchimwene wawo achosedwe monga manager. Paul ankafuna kuti chuma chimene anapanga ngati P Square chiziwerengeredwanso kuti muliso gawo la Judy. Izi Peter sankafuna. Judy analemba message pa Instagram yopempha kuti Peter azipemphera. Pamene Peter anali kuyikira kumbuyo Paul anali kuyikira kumbuyo Judy, ndipo Paul anayika chithunzi cha anthu atatu chimene anachichita crop ndikuchosapo Peter pamalo pake ndikuyikapo studio. Izi zinamuwawa kwambiri Peter. Paul pa post imeneyi analemba kuti nyimbo timapanga mu studio osati pa social media. Ngati uli nane nkhani tikambirane poduka mphepo ndi mawu ena ambiri. Peter analemba zambiri zodandaula. Paul anapepesa koma sanakhululukirane. Patadusa masiku ochepa, Peter analengeza dzina lake lasopano monga Mr. P, ndipo analengezanso manager wina, pomwe Paul analengeza dzina la Rude Boy, ndipo analengezesa kuti Judy ndiye yemwe akhale manager wake. Onsewo anayamba kutulusa masingo awo, komabe still more kunja kwa music ankayambana kwambiri moti ma comedians oyimba komanso andale analowererapo ndithu kupempha kuti anthuwa akambirane, ndipo zinatheka. Anazayimba nyimbo ya Bankalet, Away komanso Nobody Agree, ndipo anazayambananso patangodusa nthawi yochepa. Mu September mchaka cha 2017 Paul analemba uthenga pa Instagram zimene anthu ambiri anayamba kuganizira kuti akazi awo anyamatawa ndi omwe akukhuzidwa kwambiri ndi kudana kwa anyamatawa. Izi zinali zoziwikiratu kuti awiriwa sazabweranso pamodzi. Peter anapanga lebo yake ya P Classic, ndipo Paul Okoye amene amadziwika ndi dzina la Rude Boy anapanga lebo yake yotchedwa Fire Department, ndipo Judy ndi manager wake. Koma funso ndikumati kuyambana kwa awiriwa kuli apo ndi zinthu ziti zimene zinali behind the curtain. Ndi chifukwa chani Paul komanso Peter ankayambana? Well,
nthawi zambiri zinali zokuti anthu angakhale anali mapasa koma anthuwa anali very unique to one another. Anthuwa anali osiyana ndithu, ma characters awo anali osiyana ndithu kumbali ya wina ndi nzake. Number 1, dancing. Peter ankakonda kwambiri kuvina. Paja ndafotokoza koyambirira kuja kuti grupu limene anapanga Peter linali lovina ndipo ankasatizira nyimbo za Michael Jackson komanso kumavina ngati Michael Jackson. Pamene koyambirira konkuja ndafotokoza kuti Paul ankakonda kwambiri kuchita sing komanso kuchita rap, moti anthu anali ndi maluso osiyana. Wina ankakonda kuvina, ndi chifukwa chake chakuti mu nyimbo zawo zonse za P-Square pati yovina inkakhala ya Peter. Amene ankasogolera zovina uja ankakhala Peter. Paul ankakhoza kungooneka pamene anthu mwina akungotukula mkono kapena akungotukula mwendo aonese ngati akuvina onse limodzi, koma nthawi zambiri Paul sankakhala povina. Paul ankakhala pa nthawi yoyimba, komanso Peter ankakhala kwambiri kunkhani yokhuzana ndi kuvina. Anthu anayamba kuwafanizira monga mwachisanzo mu 2015 Paul analembapo pa Instagram listi ya nyimbo zimene wapanga mu P-Square zimene Peter anazuzulapo, ndipo mu 2016 anazalankhula kuti munthu wina osati Paul ndi amene ankalemba nyimbo zija. Izi zinamukuwisa kwambiri twin brother wake mpaka sanalankhulane kwa chaka chonse cha mtunthu. Pena ankakangana pa nkhani yofuna kuti tichite feature ndani, amene tikuyeneka kumuchita feature mu album ndi ndani. Anthu ankakhoza ndithu kukangana mwinanso kusemphana. Peter ankakhulupirira kuti osati ndi mafanzi amene akumuda koma ndi family yake yomwe imene ikumuda. Judy anayankhulapo kangapo konse molimba mtima kuti iyeyo samadziwa chifukwa chimene Peter amamudera Paul, akuti kangapo konse wakhala kumfunsapo Peter vuto lako ndi chani, tandiuze vuto la Paul ndi chani tikambirane. Peter samayankhula zolongosoka. Ndani amene timpase blame? Mu November 17 mchaka cha 2021 patadusa zaka 5 atadana aliyense akuimba zake analengeza kubwerera kwawo limodzi, koma mchaka cha 2024 anadananso ndipo anasinthana mawu koopsa. Izi ndi zinthu zimene zikuyendera ku Nigeria mpaka napano, koma funso ndikumati amene timuchite blame ndi ndani? Kodi ndi manager wawo wakale amenenso ndi mkulu wawo wa mayi amodzi bambo amodzi Judy, kapena ndi Peter, kapena ndi Paul Okoye amene ndi Rude Boy? Kusogoloko ndikhala ndikufotokoza in details ndikupasireni update yeniyeni ya zimene zakhala zikuchitika pakati pa zokhuza ndi anyamatawa. Video ina ngupasirani chabe background. Ngati mwayikonda please ndipaseni like, chitani subscribe and turn on notification bell. Palinso ma video na pa screen pa guys, please consider watching them. I love you. Bye.